Ejang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Long-e Loboi Het Senar arong amekar Sarsing Senar lapen Kajek Kropi atum ahem kedamtang niphai 14 Thangthang achiklo 2023 aningve ajo porphai 8 ra chitim apor malom kopi koson pen ehem mechopidet. Ahem asor pen nangkachethandun ateng pulote alanglitum hem isi ta arleng ave, adap pen horhak kepon aphan hem ahum arat ta bar-et. Laso aphi kopi koson pen one hem me kecho ke chethekdun longledetlo pusi nangchethandun. Rong adung arai asor atum sitame kerapdunji aphan bor-i pidunpiklo. Bonsitame me akar kethe parpik ajok rapdun un-edetlo pusi nangchethandun rinti. Lasonsi ahem asor pen nangkachethandun ateng pulote hem arlo kopipi asonsi kedoma ke thangnat ahormu ta chelongdundepinlo. Choi, pe, ri, sok, sang anta chelongdundedetlo. Lapen tangka kereng sitame 16,000 an me chopondetlo pusi ahem asor pen nangchethandun. Labangso kesung kephodet ahem asor pen local MAC Abhijit Kro lapen KAAC along kechari ponbom Doctor Tuliram Ronghang aphan un-an pen nangrapduntha pusitame pherangke athengno pen kachiningri pon pado. Ke atumi niphai tarik 14 nelitum abang horhak dunjuilo, laso aphi abang nelitum nanglele aphrang abang baji 8 ra achitim apor abang hem pen pu methut thut amat hem mechotdetlo. Bangphli do, bangphli ta inut ta arleng avedetlo. Kelong aphi ta avedetlo, ahum ahem mechotdetlo. Pe avelo, choi lo, harlong avelo, langbong avelo. Nangchotlo. Tangte nanglitum ahem la poisa kereng ason kanahok dunde man. 16,000. Sok sang lahai abang. Sok sang abang election se poisa abang 16,000. Neli ahin pen abang. Nanglitum jongjong pen kamatha dam ateng te kopi pensi kecholo la ante? Chininedetlo. Thutlo, mechotdetlo la nalo. Sorkar aphan kopisi chiningriji? Chiningri nangrap thek pulote hem pen danglok kasu harlung langbong pe choi anta nangrap thek asonte. Asonte la local MAC pen danglok dak chairman lapen ke dak kethe keding atum rong rup atum ta nangcherap, CEM, EM atum ta nangcherap asonte pulo. Lahelo, pini ningkan 2023. Mane Thangthang achiklo tarik 14 arni. La neli korte adak vamlo. Lasi neli abang ke neli rong asar lo, neli korte lo lake. Lapen neli men abang ke Somsing Senar lo. An labangso ahorhak abang ta neli rong asor si, tar mane nihu akong ahorhak pon nangkoklo. Amatsi kadokave sarmar atum heta chidunde ke chokchedetlo. Amatsi labangso ahorhak kepon aphi abang ajo baji 8 ala ra achitim an. Amatsi hem pen pura sami kardu. An mane nelitum ta labangso kerapdunji aphan avarsai ave. Athe mane thengno pensi ami kethur penang amat anke hem arlo lut un-edetlo. Amatsi la hem arlo kopipi ahormu ta methang ta longledetlo muthote lahai hum abang ke. Lalo. Lasi neli ahin pen kipu abang ke alangli non abang ke la non kachingthang thok. La nanglitum along nangcheklangdun aphi achoi la nalo. Lapen abang ke kasu hang la langbong harlung kadokave ta avelo, pe ri ta avelo, kachima pen ta avelo. Lasi itum labang lahelo, je dak local MDC mane saya alangli ahin pen ta asap mane akerap ya asonte. Lapen abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang alangli ahin pen ta labangso kesung abang kapejok unji aphansi neli rong asar ahin pen ta la neli mo adak vang aphan chiningri ti iklo. Neli ke la non hem me kechodet angjirpi kebi. Lasi ahem me kecho kecheng seta neli helo kethek un longcheng. Tar mane hem pen hem chote bok hetlo, amatsi nelitum ta nerlo kam keklem pen ani angsam me chihip tot phronglo, ansi an nongve baji 8 ra chitim apor abang ke. Kopi amesi ke kakhelan dang ma, pulote ke phase gari kachunpoi ason ta arki arjulong lang, amatsi pi apotsi gari khelan dang ason to me khelan dang ma pulo. Amatsi dak lang amtha pu neli hem asor abang nangpulo, amatsi neli langdamlo anke avelo amethur pulo pu, ahem pethe pu, ingnar dut amatsi neli anta inghap lut pen bor-idet pen hem arlo pini ason bak kelongji avarsai dolang mene pu neli lutdamlo anke upai avedetlo, inghap chevung ta un-e, him chevung ta un-e anke ke kangthumdunji avarsai neli un-edetlo masi untik rong asor aphan hang varetlo, chetokpaklo, ame alang kedung ajata thurpaklo seta un-edetlo nelitum lasi. La neli mu atum ta bang avedetlo, horhak dun-et ama. Nanglele ako amatsi kerapdunji avarsai avedetlo. Lasi thangnat api ta kelong ave. Kelonglo nopak epak la arpong kechordun aret aphan pu. La an arpong kechor ta undundedetlo, amatsi thangnat ta longledetlo. Lasi ladak la neli mu atum aphanlo, neli neng atum aphan ta ape ari jat ta avelo, la chingthang thlop ape ari anatlo lasi. Dak local MAC Abhijit sitame kacherapdunji aphansi nangliphan choningrilo lapen ke council asor aphan sitame CEM Tuliram Ronghang aphan ta nangliphan ta kerapji aphan choningrilo. Lasi nelitum ahin pen ke thangnat ta kelongdunji avarsai avelo la hem ihum ahormu ke. Lasi neli ahin pen ke la anatlo.